brysur yn y sied dyfeisio. Helo, Sarah, Jams. Beth yw hwnna, Uncle Sam? Ffurflen gais cystadleuaeth y dyfeisiwr gorau yng Nghymru. Hwna yw'ch dyfais chi fe? Y bwrdd sglefri automatig. Wel, dyna oedd ei fod, ond dyw e ddim yn berffaith to. Ond edrychwch chi ar hwn. Gai gyflwyno mop. Mop? Ie, M-O-P. Morwyn olchi a pholisio. Os oes dim awydd cyfynnu arno chi, fe wnaeth mop yn fan hyn y cyfan. Dymosau chi mewn eiliad nawr. Mega gwych! O, gwych! Chi'n siwr o enni? Mop, wy'n dy garu di! Wy'n mynd dy garu di gyma'n hana, ei a loli! O, mor chwilio nawr. O, mae angen perffeithio ar hwn to. Diolch, mop. Ti'n iawn, Sarah? O, dwi? Beth newch chi nawr yn Sam heb ddyfais? O, fe ddaw rhywbeth sbo. 3 chynnig I Gymro ond y fe. O, mae'n waith caled bod yn fam dda, ac wy'n gorfod cadw siop bed. O, nghyfenni! A siwrned o fi ben ag un peth, mae'n rhaid dechrau tro. O, cwrw o'n fanna! Mae popeth wy'n offi ar y silff ucha bob amser. O, ysgol! O, na fachan mawr yw Norman ni. Mae drad yn tyfu fel moron siaw. Norman! Beth oes ti'n neud? Ni, Mam, dim byd. Dim byd yn wir. Norman Price, bant a ti! Iawn, Mam! Ho, ho, ho. Munud neu ddau to. Spanner. Spanner, spanner. Bachwr. Bachwr, bachwr. Helo, chi'ch doi. Wari operations y fe. Na, Elvis. Helpu Uncle Sam I ni. Gystadleuaeth yw I. Prif ddyfeisiwr Cymru. O beth am wneud peiriant coginio sy'n gwneud bwyd perffaith bob tro, ei? Wel, allan ni ddim gwneud un gwell na ti, twel. O, ie, diolch. O, mega gret. Peiriant ar fwrdd sglefrio. Roi gynnig ar hwn tra fo neb o gwmpas. O, ffantastig! O, bril! O, na'n glyfar wych! Moedod marw! Ai, deren ôl! Oi! O, na pictiwr fyddi di mewn coler a thai, siwcir gan di mewn i. O, taw Norman I hwnna! O! O, help! Mae bwystro reibys o'r gwybod yn dwy'n ymffrwythau yn llysi! Hei! Mae tomatos yn cosfi chi'n gwybod? Dewch yn hwnnw! Nawr! Chi'n glywed? Oddi wrth dy gar di ges i'r syniad, twel James. Gwyliwch hyn nawr. Drysau ar agor. Gwych! Goliadau cynnig. Merchog! Ond sy'n mynd I ennill y wobr! Seiren. O, siafins. No, rowch o na nôl a nawr! Fi'n nid ond y Masach chi nawr! Chi wedi cael y tisien! Chi'n dabog I mawr! O, mae fe wedi gwneud y dda iawn wedyn ni! Tisien ydych chi? Salad y fi! Mes I surprise! Mae'r ffenestr ar dan! A drychwch! O! Bydd y llenni newydd I wedi sbwylo! Wy'n yn mynd I ffynno'r gwasanaeth y tân! Wy'n gwybod rhif!
Beth newch chi nawr, Uncle Sam? O, feddyliau am rhywbeth arall to. Gai fi fynd, gloi. Pwy sy'n galw'r gwasanaeth tan nawr te? Ford smwddo ar dan yn siop Dilys Price. Awd ma, sir. Right, gaeth ni. Offer yn adlu trwy'n, sir. Offer yn adlu. Oh, quite. Offer yn adlu, swyddog Crillington. Oh, dear. Fyddwn ni ddim yn hir, Mrs Price. Bydd yn hi, fach chi'n ilw, bydd yn wir. Diolch betro, Dilys. Ni ma nawr. Wtyn, Dilys, ni ma nawr. Lan i'r llawr cynta. Dyma ni. Ti'n i'r plwg na mas, gloi. O, iawn, Sam. Plwg mas. Nawr. Dilys fach, gadael yr hiarn ar y ford smwddo. Wel, fydd un Cris yn llaid â chi o wolchi o un ymlaen, Dilys? Helo, Mam. O, na falch wi o'n weld i cariad mammi. O, chi wedi gweld bin sbwriel ond? O, haid siarad o fi am bin sbwriel. O, na, ma fe to. Swyddfa! Mammi, hei, na, gad fi fod. O, gad onydd i fi. Gryndwch, gysdwch i'r tomatos, ond smwch chi'n cael normanet. Mwy yn y mwyta i. Olia i fe. Hynny. Nawr te. Beth mae hwn yn wneud fan hyn, Norman? Wel, mwnd edrych o'n i, Sam. O! Wi wir yn credu bod y ddyfais newydd ma'n bownd o ennill a nifel anwes gwahanol. Dyw e ddim yn beiddi'r tŷ, chwel, ac mae fe'n gallu gwneud triciau ed. Trychwch beth all Robert wneud. Uncle Sam? Ere, Robert. Yn y gystadleuaeth bydd Gwener diwetha. I'r Gwener diwetha? Dyna i weld e. Na fe te. Gwell lwc y tro nesaf,